Nĩkĩtaĩa Ngai asante. Nũndũ ndi governor, yeah, wa any county in the republic. Ũmũnthĩ the biggest challenge nĩ kwĩmbwa wĩ governor katika Kenya. Nũndũ serikali ĩla twĩ nayo literally is doing everything that is supposed to be done by the county. Na nĩkyo kwona kuma twalika, twombanie na mũsumbĩ ũũ wĩvo na naĩvo. Yeah. Nĩtũmbanĩte mbũmbano itatũ kĩatĩanĩsyo nĩvo. Aitwĩa functions ila itialĩte sya county na mbesa syasyo nĩsyũkĩte. Ũmũnthĩ over 80% ya mbesa sya ũima wa mwĩĩ bado syo Ilovi. Sisya ĩ ministry ũndũ ĩfinanceĩtwe. Sisya ministry ya malelũ. Sisya ministry ya kĩw'ũ. Sisya ministry ya agriculture. Serikali, na nĩona serikali ya Kenya Kwanza ĩkĩlĩte set up counties nĩ kana syonekane iũthũkũmaa sikwĩka, nĩ kana eventually andũ membwe mena woo mwingĩ na ũtongoi. Nĩ kana mokeĩwa andũ ano wĩa woo nĩ kũmũthĩa, wĩa woo nĩ kũmwĩka kĩ, maimũthũkũmaa, kũmaumya kwĩmbwa kwĩ laisi. Okay. Setting up to fail. But Ngai nĩ mũseo. Kauntinĩ ya Masaku, twĩ o athime andũ maitũ ngũmatũngĩa mũvea nĩmakolanasya kodi. Na tũikolania o kodi ũsu, tũyĩvwa athũkũmi, na ila syatiela, tũyĩka maendeeo here and there. And we are trying our level best under Governor Wavinya wa Ndeti. Ĩla pesa onekana kĩndũ kĩthũkũma kaunti ĩ, kaunti ĩ yĩ ward 40. Yeah. Na kĩla ĩmwe, vai ĩmwe yĩwa kuma talika, ndĩka mũradi ona kamwe. That is not true. Ndũle, aiaa ĩ kaunti yu mesanĩ. Akasya vaa tũkekale nesa, tũipambana, tũipambana, tiasya vaa kĩĩ kĩthi vana, kĩĩ kĩthi vana. I ward syonthe ũkethĩa kĩla kona. O kyama mũnene ũngĩ wasya kĩla nyũmba kalila. Ĩĩ. Ĩndĩ ve challenge ĩmwe. Ngwenda ũtavya andũ maitũ. Kaunti ĩĩ ya Masaku yĩ interest mbingĩ. Yeah. Interest ila syĩvo nĩ interest sya mĩvaka. Interest sya kuma tene, historically. Nairobi yĩ interest nene na kaunti ĩĩ. Nĩmendaa saa syonthe ũkũsonga mbee, ũkũsonga mbee, kũtila, kũtila vandũ, kũtila. Ve na karibu constituency itano itilĩtwe kuma vaa ikathi, ikatilwa ikasyoka, ũkethĩa si Ilovi. Kiambu, ĩno kwĩtwa Thika East, wĩse all of it yaĩ vaa Ũkamba. So they keep on, aya wasisya neo nũneewie twĩ ona thĩna na atũi maitũ o vaa Makueni maienda ũkũtilwa. O vaa Kalama, wĩse thĩa yu mũvaka witũ namo nĩ vaa taoni. Na wasisya Kajiado, already Kitengela is gone. It's not even anything to negotiate. Imeenda. Ishaenda. Na wasisya areas isu, kũu kũtilawa kwĩ watongoi. Nĩ mũndũ ũmwe ona nde mũsakũe nĩ belief ya vai mũvaka wa Kenya waĩlĩte ũthi nthĩ ĩngĩ. Yeah. Na tĩyaĩlĩte also kwĩmbwa na interest ya kwosa kĩsio. Onakwa equally vaa Masaku ndienda tĩyosa kĩsio kya kaunti ĩngĩ. O tondũ ndenda inch ona ĩmwe ya Masaku ĩthi elsewhere. Ĩĩ. Yes. Kũ DG, nũseo watavya mũsyaĩĩsya update ya maũndũ ũndũ maendee, na ve kĩndũ waneena kya silikalĩ kwenda kwingĩanĩsya mwene nthĩ na silikalĩ sya mũtiũko mũno magavana, na wasya kwa kweli oyu kũthũkũma ta gavana nĩ kĩndũ kĩna vinya mũno. Twĩ o vau, nthĩnĩ wa maũndũ meũkũnĩa ũthũkũmi, ve nĩwĩsĩ nzĩa sya kũu mĩtandaonĩ, na yu ve kĩndũ noonie wĩtũlwa mũtĩ mũno, na neethĩa nũseo vaa kĩsevenĩ ũkakĩthesya. Wĩwete kana DG Mwangangi nĩ ta nĩnoonie kũu mĩtandaonĩ ta post kana poster syaku maybe sya news kana nũkũka kũu. Amwe mayasya DG anaisye ve kĩsio kĩmwe kya Masakũ, ngalĩko ii sya Kyeleni, kĩte Masakũ. Andũ asu nĩ ma Kiambu. Nona andũ aingĩ mena that, mena ũthatu mwingĩ. Na yu nĩ kakĩndũ kanathiũkaa mĩtandaonĩ, wasya kaĩndũ wĩsa ĩthĩa yu nĩ katile. Ve vandũ katilĩtwe. Nakasisya nethĩa kaĩndũ kaa, maybe ve ũneeni ũnaneenetwe vau ĩtina, na yu kaa katilwa paa nĩ kenda wĩsa ĩthĩa maybe nĩ ka set agenda fulani. Clarify that. Nĩkwati no nĩũelewa kĩla ngũneenea. Asante. Ve mwana waũngamĩte ta MCA Kyeleni, na avalũka. Na ve ũngĩ wa kelĩ waũngamĩte ta MCA, na ũsu waũngamĩte Auda, na avalũka na anewa ta chief officer katika kaunti ya Ilovi. Vala ũla waĩ mũnini wa ngavana vaa Masaku, Kĩala, onake nĩ chief officer. Na yu ũno ũmwe wa mbee, yes, nĩwookie nĩ interview. Otalika ovisinĩ ou. almost over 2.5 years ago. Na ĩla mookie nĩ interview, weethĩa ve lelũ nakũnie numĩte Mwala. Na nakũna naendaa o ndiendete ndiũngama. Ndithĩa tikomana na maloli maumĩte side ya Masakũ. Maumĩte ũkua syĩndũ ngalĩko ya Masakũ upande wa Cheleni. Lakini they end up ũkethĩa methiumĩlĩla side sya Thika makathi. Kiambu. Na ũkethĩa a lot of that revenue meiva the other side. Na yu nasisi yu nakũlya ĩ. In fact, nĩvu nĩnaneenie Mheshimiwa Mule. Namũkũlya ĩ, lelũ nĩ witũ ĩ kana wa county? Ambĩa lelũ ũsu nĩ wa national. Ambĩie lelũ ũsu, by then it was not clear nĩ wa county kana nĩ wa national government. Lakini ambĩa lelũ ũsu aseũvĩtye mala elĩ. Ayĩkĩa mbesa, ũkaseũvya almost over 10 million. Akekĩa akaseũvya. Na waseũvya maloli ala makũnaa vu maingĩ. Makũnaa vu. Na wethĩa, kwanza kĩndũ ũumania nakyo, ambĩa. Na by the way, even ndi sure kana ve kĩndũ ta county ya Masakũ tĩkwataa much. Nũndũ sya exceed the other side. Ĩvindanĩ yu tĩyaĩ na andũ maitũ ma revenue on that side. Na tĩnaĩ kaĩndĩ tũnalikile. Kwoou mũndũ wokie nĩ interview. Na ĩwe ũkũnĩte ũkolo. Na and I will sue them. Ndienda siasa syoo maikambĩkie siasa sya UDA. Nĩwe namwĩie, ĩla wokie nĩ interview, nĩwangũlilye that question. Angũlya ĩ, nĩkĩ area ĩno nĩ na potential na yaĩlĩte ĩmbwe yĩetae revenue nene katika kaunti ĩ? Nĩkĩ vate maendeeo kĩndũ kya mbee? Nĩkĩ kya kelĩ malelũ ti maseo? Now in response, nĩwe namwĩie ĩ, vandũ vu nĩnakũnie numĩte Mwala. Na nasisya traffic mbingĩ ĩla yĩendete the across to Kiambu. Na nũndũ vai andũ maitũ ma revenue on this side, andũ aingĩ revenue ĩsu ĩsesĩvwa the other side of Kiambu. Kiambu. Ũmũnthĩ as we speak, as nĩ ũndũ nĩilyĩ vaa, ona crash syĩvu ila major itesaa that ballast. Singĩ syĩvaa nini, syĩvaa Kiambu. It is true. Lakini ĩsu ti reason enough ĩtonya ũtuma nasya kĩsio kyu kĩ Kiambu. Ĩ, nũndũ andũ aingĩ Nĩenda mũndũ ũmwe including mwana ũsu wokie na interview. Nũndũ aendeea mele, I will sue them. Kũkw'ĩ kũnĩ-defame. Nĩ mũndũ ũmwe ũla wĩsĩwe ũkitĩaa mĩvaka ya kaunti. Na ndiĩsa ũtw'ĩka ninyie mũndũ wa mbee kũkĩla nasye kĩsio kĩna kĩ vana. That is so bad. Nũndũ Nũndũ meenda ũkĩthaũka kĩ Masakũ. Meenda ũkĩthaũka kĩsiasa. Nũndũ wasya ona kaindo ku kanini katilĩtwe. Vai vandũ kaĩtye, vai vandũ naĩtye kĩsio kyu kĩ Kiambu. Vai vandũ vaĩtye, naĩtye, vandũ vaa vaikũnwa maendeeo nĩ kwĩmbwa sesi yĩvawa Kiambu. That sentiments. Ndĩvo, lakini kyu nĩkyo kĩ andũnĩ. Kĩu nĩkyo kĩ andũnĩ, nũndũ nĩnonie ũthatu wa andũ aingĩ vyũ mĩtandaonĩ. Mayasya DG nũnaisye ithyĩ twĩ Masakũ, twĩ ma Kiambu. Nenda ũsu nũasyu, aũtũmĩe clip, thaũkĩa mwene nthĩ ũyu. Yu mwene nthĩ ve kĩndũ kĩu wĩkĩtwe akilinĩ. Kũu yasya nĩ siasa, nĩ siasa sya It is politics, siasa sya UDA. Na nĩkĩ ũlikwa nthĩnĩ wa siasa isu? No, nĩ kwĩmbwa nĩ kĩndũ kĩĩ naisye. Nũlilikana kĩndũ kĩĩ ngwasya ĩ, maloli aa mokaa ũkua ballast this side. Aingĩ they end up on the other side. Okay. On the other side of the county, which is normal. Counties exist here to trade with one another. Ona ũsu ti thĩna, ti crime kwĩmbwa mayũka ũkua ngalĩko ĩ maitwaa ngalĩko ĩya, kana ala meũkua syĩndũ ngalĩko ĩya ya Kiambu maiete ngalĩ. That is not a crime. Thank you. Nĩngũlikana ve ĩvinda twĩ onaku wambĩa kana Masakũ ĩ siasa mbingĩ. Yai, it's so, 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 so bad. Na ũyona mũndũ wĩna akili, mũndũ ũnengetwe wĩa ta chief officer, na mũndũ ũngĩ nĩ kwĩmbwa e katika media forum, aienda ũtũmĩa kĩndũ kyu kĩ siasa nĩ kana wĩsa ĩthĩa nĩvo nĩ kya paint another picture. That is bad. Nĩ ũthũku. Na ĩndĩ nũseo nĩ watavya ene nthĩ ma Masakũ, maybe ala me na makũlyo asu. So, DG, nũndũ wa masaa maitũ twĩ na masaa manini, twĩ na ndatĩka nini mũno, twĩlika maũndũnĩ me paa nthĩ yitũ ya Kenya. Wĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala methĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũneenea ũtongoi wa vaa Kenya, siasa sya vaa nthĩ yitũ ya Kenya. Tũtethi vaasa, nĩtũnonie kĩĩ kĩnakũniwe silikalĩ ya broad based, wesa ĩthĩa nĩyathanthaaw'a mũno, yo nĩtwonie mbungeni, andũ ma ODM maikwata myanya. Na yu, ũneeni wa Raila Odinga wa just the other day after masaini kĩ, nũnonekie aineena, ayasya bado yona mwene nthĩ, nũkũtetea mwene nthĩ. Ruto nĩwe wamũmanthie, nũndũ maũndũ mathũka, nĩwe wamũmanthie amũtetheesye. Raila nũkwona ta wĩna ĩla ĩtwa double speak, nũndũ Wethukĩĩsya ene nthĩ aingĩ mena ũthatu nake, measya nũnamavũnyanĩe. We asya mwene ndanavũnyanĩa mũndũ, nũkwasya nũkũtetea mwene nthĩ, easya SHA ndĩũthũkũma na nũnekĩie saii kũthũkũma na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Raila ena kũwĩlĩ kana eneena akĩ na aisyoka ĩngĩ aivĩndũka, kana nĩ tactic ĩkũtũmĩwa nĩ the two leaders ya kwenda kũpwapwany'a mwene nthĩ, wĩsa ĩthĩa Raila yaoneka bado no mũtetei wa ene nthĩ, but in real sense, wĩsa ĩthĩa e o nthĩnĩ wa silikalĩ, silikalĩ ĩsu ĩkwoneka ta ĩkũvinyĩĩa mwene nthĩ. Kĩndũ kya mbee, Raila na Ruto, kyu meekie, nĩmeekie nesa. Kĩĩmo. Yeah. Kwa Raila, na mbaĩ ya Mũkamba. Tiũngamĩte nake karibu mbee wa myaka 20. Tiũngamĩte nake. Tũmũtw'ĩkĩte. Na tũmũtw'ĩkĩte, na tĩkamũkwata mbau to a man. Embwe nĩwonie ochu eka ochu wĩkie. Nĩmwĩa nũseo. Yes. Ene nthĩ ma Kenya no mene. Na kwa ene nthĩ ma Kenya, ĩyo nĩsiasya TV, nona ũndũ, na nĩnaĩ Kisumu, by the way. Ndinewa award ya the best deputy governor in this region. Ona kĩla kyu kyatangaziwe nĩ Kisumu. Ĩndĩ, wa katano? Yes. Ĩndĩ ndineenanga ona andũ. Wathĩa kĩla mũndũ yasya ũsu nĩ wamanyĩie ũtũta. Kwoou we Raila e katika biashara. I can tell you for free. Raila e katika biashara, na Raila ndakakenge andũ kana nde serikali ena mwene nthĩ. Far from it. Raila is in business. Period. Andũ make nĩmekĩiwe kũla strategic. Is part of the government. Ĩla SHA ĩte ũthũkũma nĩ Raila ũte ũthũkũma na Ruto. It is as simple as that. There is no way they can get out of it. Minister wa kĩnandũ no? Mbadi. Joho e serikalini, nde serikalini. E minister wa maĩ. Wandayi e serikalini, nde serikalini. E nthĩnĩ. Ĩyo nĩtwonie machairman make onthe maputwa, andũ angĩ meekĩwa. Budget. So in this case, budget ya nthĩ yonthe, pala ti kwasya the devolution is threatened, kana serikali sya mĩtiũko nĩ threatened. Ũla ũngamĩe budget yu mbunge no nĩ mũndũ wa Raila. From Luo Nyanza. So it's not naeka ũtinda yasya etetea ene nthĩ, eka, he is there. He's part of the mess now. Kũu ene nthĩ, nũndũ nĩnoonie mena ũthatu mũno. No twasye ene nthĩ ma ĩvinda ĩno ti ala ene nthĩ ma vu ĩtina, ũnesaa ĩthĩa maybe anasiasa nĩmeo ũmakengaa, ene nthĩ ma matukũ aa, no twasye nĩmeũvie mbeange, nĩ oi mũnango kũte ene nthĩ ma vu ĩtina. No twasye. Ai, andũ kote mesĩte kũĩva mũno. Kĩndũ kya mbee, twĩna generation ĩ vaa ĩtheo. Ĩĩ. The mũika ũendee na ũsoma, ũngĩ ũnaminie sukulu, ũngĩ wĩ college, ũngĩ wĩ university, ũngĩ wĩ andũ me ũkũ. Na andũ onthe, ona even the older asyai maitũ ala me vaa mbee. Wasisya wĩthĩa mũndũ ena simũ, no ũsisye ũkethĩa ĩyo mitandaoni. Kwoou through social media, through any form of media, yes, kwĩsĩla ona ũneeni wa simũ, andũ kũkũnanĩa simũ. Wĩ vaa oyu ũkenda ũmanya kĩla kĩendee America, nĩ ũmanya. Na nũndũ wa that effectiveness, that efficiency ya kũkwata maũvoo, andũ ĩmasĩte, andũ ĩmoĩvĩte mũno, ti ala andũ manaĩ manakengawa vu tenene. Ũkethĩa no makenge, no ũkenge andũ ĩ na andũ mako, aichu andũ ĩmoĩvĩte. Kĩngĩ nĩngwenda kwasya, ve kĩndũ nonie kĩithiũka kũu mĩtandaonĩ. Yes. Kya ũtw'ĩka Kalonzo Musyoka e State House. Kaino kau kwĩ andũ masisye nesa nĩ andũ mena ũvũngũ. Syĩndũ isu syĩthiũũkw'a na andũ ma Raila na andũ ma Ruto. Na nĩ desperation. No, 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 DG, no tũthesye nesa kana ka clip kau nĩ ka ĩvinda ĩla Kalonzo wanengana ĩla livoti ya NACO. Yes, yes, ne, yes, nĩtwetie maũvoo asu twamwandĩkĩa nesa kana ka clip kau nĩ ka ĩvinda ĩsu, yes, twatavya Akamba kana ti ka oyu ndũ maũvoo ndũmĩonya yĩka. Kwoou no nginya naku mwene nthĩ ũketha wĩmanya syĩndũ, wĩatĩĩa syĩndũ ũkamanya nĩ syĩndĩ. Yes, that is very true. Kwoou yasya kana Kalonzo yasya ngalĩko yĩ na via. Mena via mwingĩ mũno, na kyu kĩtumi ũthiũkya syĩndũ sya mũthemba. Mena via mwingĩ mũno. Nũndũ ona andũ maineena makanena even Eldoret. Nĩmekwasya tĩianĩa ta serikali. Na ĩtĩ ona mũsumbĩ aithi na kũu akathana syĩndũ sya mbilioni sya nũndũ na akaina kũu akathana sya na vaa mũsyĩ. Ĩthi kĩndũ tĩkwona. Ĩyo Ilovi athanie syĩndũ sya vakuvĩ bilioni 3. Na atembeete ũu wĩw'aa andũ mayasya, "Wongo, wongo." Sasa, nĩwĩsĩ nyie ndiana ndyasoea kwona mũtongoi. Yu ngathi vandũ na ndiuma njĩw'e andũ mayasya, "Wongo." Sasa, hii ni nini? Wĩsĩ nĩ ala andũ ĩ. Nona, ona nĩ sukulu, nona President Kibaki. Nona President Kibaki athi vandũ, akwete kavuku, ĩvuku ta thĩ. Ngew'a atavĩĩw'o syĩndũ na aiandĩka. Na ila ũtesyo aimea, "Hii nitaenda kuangalia." Na kĩla waneena vu kĩyĩkĩka. Yu kĩĩ kitũ kĩũtw'ĩka tĩ na ũtongoi wa ũkengana. It is unfortunate. Yeah, unfortunate. Na yu, kĩndũ kĩngĩ. Revenue ĩla ti ũkoloni oyu, ndĩaonekana. Yeah? Mbĩtĩkĩlye kwa less than 30 seconds ngũtavye kĩ. Under President Kibaki, CDF ĩsyokie. Mbesa sya mashinani. Ĩsu nĩ devolution. Yes. Mbesa sya stima ĩsyokie sya constituency level, ĩsu nĩ devolution. Mbesa sya bursaries nĩsyokie sya constituency, ĩsu nĩ devolution. Mbesa sya mũika nĩsyokie sya katika the constituency, ĩsu nĩ devolution. Mbesa sya amaitũ nĩsyokie sya katika devolution. Mbesa sya vulnerable groups, mũndũ w'onthe ũkũthĩna. Orphans. Me mamutha, me mwana. Yes. Sya andũ mena mavutha mawonzu, andũ amaitũ ala matiwe na mũũme nĩ athĩni. Mbesa isu isyokie, syatwawa kwa DC at the constituency level. Now, na syĩndũ ingĩ mbingĩ syekĩkie, stimulus economic program. Yeah. Yokie ĩvinda ya Kibaki, targeted at the constituency level. Yeah. Ĩsu nĩ devolution. Exit President Kibaki, come President Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta implemented devolution katika nthĩ yaitũ. Nĩwaetie serikali sya mĩtiũko. Ũmũnthĩ wendete Ilovi ona tikaneene kũndũ kwingĩ. Nũkwona, so, expressway. Yeah. Yũkĩte, yetete traffic Masaku. Ĩsu nĩ an opportunity for investment. Ũsu nĩ President Uhuru Kenyatta. Nũlikana ĩvinda ya Kibaki nĩvambĩĩie Techno City vaa, yeah, twĩ nayo vaa yĩendee ona ũmũnthĩ. Konza. Wasisya ĩvinda ya Uhuru, ona vaa town ĩĩ vaa yu tĩ, Machakos Town Constituency, yeah, under leadership ya Munyaka, nĩvekĩiwe malelũ maingĩ ma lami, almost up to 15 of them. Malelũ maingĩ vaa nĩ kana to open up for investment. Sio syĩndũ sya kũnĩkie ĩvinda ya Uhuru. Tell me, under this government, despite kwĩmbwa since independence, nĩyo ĩkolanĩtye mbesa mbingĩ. Tell me, kĩndũ kĩmwe ũtonya kwasya ũmũnthĩ serikali ĩno ĩkatw'ĩka ndĩvo ndĩkũendeea ĩvembwa serikali ĩngĩ. Tĩtonya ũkĩma attach tĩkasya kĩĩ nĩmakũnĩte. Zero. Measya ĩ, mbee ona ĩvinda ĩtiele manamba ũvangĩthya maũndũ. Lakini myaka ĩsu ĩlĩ na nusu ĩtiele nũkwona ve kĩndũ kĩkwĩkĩka. Mbesa syĩva? Ndũasya ve na mbesa mbingĩ makolanĩte. Maikolanĩtye mbesa, but kĩla mbesa syĩthelaa every financial year. Kũmini nĩ ndũmĩku. Kũu myaka ĩsu ĩtiele ndũkwona ve kĩndũ kĩsaĩkĩka. Na kĩva? Kya mwene nthĩ. Aye, we ndũ mũndũ wa maũvoo, ti ũngwenda ũndetheesye tũtavye mwene nthĩ. Serikali ya Kenya Kwanza. Twambĩĩe vaa Masaku ti. Ĩvaa Ũkamba kwitũ, Kibaki watũtie university nĩ ĩva, Machakos University. Silanga watho wake wambĩĩw'e ĩvinda ya Kibaki. Ĩvinda ya Kibaki. Uhuru aendeesya. Na the serikali. You see, kĩndũ kya mbee, ĩla wĩmanya mũndũ nũ deliver, nĩ tondũ President Kibaki wathũkũmie. Okay. Kũu atinda atembete kwanza we aplania nthĩ, maũndũ ma nthĩ, to an extent esa ũvaisye election 2007. Yeah. Aendee kũthũkũma nthĩ, aendee ũvangĩthya syĩndũ, ũndũ syĩndũ syaĩlĩte kũi. Okay. Anomalies ile ngalĩ kũũlũ. Eteela yu vai kĩndũ, nũndũ i mbesa syĩtũmĩkĩa vu. Ĩ wona aendete ũu kũthi ũu kũmwe kwa mũsumbĩ na entourage yake. Ve mauta, ve expenses sya andũ na syĩndũ ingĩ mbingĩ. I'm telling you, pesa inaishia hapo. Kuna kitu. President, kwĩ ĩyo nthĩnĩ wa ndambũka yake, na nĩ kĩndũ ĩthĩtwe aiweta so ekĩo kĩthingĩlĩĩla, kana ngwatanĩo yake na Raila nĩ ya kũete ũũmwe wa nthĩ. Na ndiũtũnga ĩtina vanini, nĩnĩsĩ kĩĩ nĩwakĩwie. Ũ president mwene ĩvinda ya handshake, tũkĩte vaa siasa sya 2022 na after asa kũu oou, nĩweethĩiwe aitũla mũtĩ mũno handshake ya president wa ĩvinda ĩsu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Aneena ndeto na imwe isionekaa ta nthũku mũno ĩũlũ wa ngwatanĩo ĩsu, aikũlya nĩ opposition yĩ silikalĩnĩ kana nĩ silikalĩ yĩ opposition, na o ĩngĩ, aweta kana opposition kana handshake ĩsu nĩ nonsense, yani amĩvũthĩĩsya mũno, na oyu asya nĩ ngwatanĩo, kana ngwatanĩo ĩno yoo nĩ ya kũete ũũmwe. Kavinda kau akũlalya, kwani opposition yĩvo, vaĩsa kwĩtha na ũũmwe Kenya? Yu oyu nĩwe ũkwasya kana akwatani na Raila nĩ kenda maete ũũmwe Kenya. Nthĩ ya Kenya yĩenda ngwatanĩo ya atongoi asu nĩ kenda yĩthe na ũũmwe na yĩiminwa kabila. Kote mo matakwatene, Kenyans kote makwatene. Kenyans uma vaa ũthi Kisumu. Wĩ newa makũyũ, newa kĩla kĩndũ. Kenyans, Kenya is united. No mũndũ wĩ akili yake wona Kenya ndĩkwatene, kwĩsilyu, lakini nĩ ũtavya the following. Erastus, kĩndũ kya mbee. Ngwatanĩo ya andũ aa elĩ nĩ kũaa democracy in Kenya. Na yũaa democracy in this sense. Katika democratic societies, nthĩ ta America, nthĩ ta Germany, weta nthĩ duniani, nthĩ ta even South Africa, even here in Africa, Nigeria, even here in Africa, Ghana, nthĩ ila syĩ democracy, yĩtĩwe democracy nĩthũkũmaa. Nĩvembwaa na strong opposing side, either minority kana opposition, na also majority, ala nĩmo maimbwaa mairani serikali. In this case, ĩla woosa minority side wamĩete katika serikali, nĩwowaa democracy in this sense. Na ũla ũkwasya nĩ mwene nthĩ. Na easya ata? Easya in this sense. O vai mũndũ ũnũũtetea mwene nthĩ. Na ĩla mwene nthĩ ũnũũthĩnw'a, kĩtumi kya kwĩmbw'a na opposing side na ĩla me serikalĩnĩ nĩ ĩla mwene nthĩ watũmĩwa kana serikali yaete mswada ũteũthũkũma mwene nthĩ. Tondũ tũũneenea SHA, ũndũ tũũneenea kĩsomo ũmũnthĩ kĩiũthũkũma, ũndũ tũũneenea, vai kĩndũ totally kĩũthũkũma Kenya ũmũnthĩ. Ona kũtewa fake fertilizer. Nĩkyo kĩtumi mendaa mbesa syĩ Ilovi nũndũ nĩveũpuma contract ĩmwe ya supply fake fertilizer, aũme makavĩtaa mabilioni ma mbesa mateũkũlya kĩla kĩendee. So in this case, nĩvembwaa na opposing side ya ũtetea mwene nthĩ. Ĩla mwene nthĩ vaa waetewe policy ĩteũthũkũma kana policy nthũku, nayo opposing side ĩyũke ĩyasya, "Aiee, kĩĩ kĩiũthũkũma, kĩla kĩthũkũma nĩ kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ." Andũ aa me ĩmwe, kĩla kĩvo nĩ ũng'ei ũkũendeea, na vai mũndũ ũkesa ũtetea mwene nthĩ. So mwene nthĩ wa Kenya, you are on your own. DG wasya vai mũndũ ũkũtetea mwene nthĩ. Your party leader, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ethĩĩtwe aithingĩlĩla nwe loyal, people's loyal opposition. No nginya opposition yĩthe na Raila nĩ kenda mwene nthĩ atetewe? Kĩtumi kĩla kyatuma nasya nĩtũmĩa that statement. Nĩenda ala matũsyaĩĩsya na ala matwĩthukĩĩsye mose point ĩ. Kĩla kyatuma nĩweta statement ĩsu, nũndũ katika last election, paĩ na presidential candidate ila syaĩ main. Ũmwe asindaa na ũla ũngĩ pathi ũndũ vaendie. Na as per the laws of Kenya today, ũmũnthĩ Raila nĩwe waĩlĩte mbwĩ opposition leader officially. No ũngĩ nĩwe waĩlĩte mbwĩ mũsumbĩ wa Kenya. Opposition ĩla with a minority in the National Assembly. Yes, minority na majority. At the county assemblies and national parliament, whether Senate or National Assembly. Na ala majority timo mena serikali. Yu officially ĩla woosa mũndũ ũla wasa kwĩw'a nĩ aene nthĩ ta we leader of opposition, what are you doing? In other words, wenda kũ press, wĩsethĩa kana mwenda ũvithania syĩndũ syonthe ila mwendee, ene nthĩ makakĩtaĩw'a maisha me momũ nũndũ wa syĩndũ ila nthũku siendee kwĩ serikali. Nũndũ officially vai mũndũ, the term is officially. Wĩsĩ we can do it at the political arena. Tĩkasya truly, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwe official opposition. Lakini ũmũnthĩ mũndũ wenda official opposition leader etawa Raila. Etawa Raila. Nũndũ ona andũ make in the both Senate na National Assembly nĩmo mekalĩile ivĩla isu. Sya minority leaders. Twĩnene ĩũlũ wa opposition, nĩtwonie Rigathi Gachagua amina no ng'uthũlwa. Ayũka na kwoneka ta force nthĩnĩ wa opposition na kwoneka aitetea ene nthĩ, aitũla mũtĩ silikalĩ ĩla ũnathũkũma. Nĩmoka makwatana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ngwatanĩo ya asu elĩ, ve amwe methĩtwe maimũvũthya measya vai kĩndũ yĩsa kũete, Gachagua nũkũvũnyanĩa Kalonzo, na twĩkwatany'a na kĩu kya opposition, nũkwona ngwatanĩo ya Kalonzo, Gachagua, Wamalwa na ala angĩ me ngalĩko ĩsu ta meũtoboa myakanĩ ĩsu ĩlĩ kũtetea mwene nthĩ nthĩnĩ wa maũndũ ala meũmũvinyĩĩa. Meũtoboa. Kĩndũ kya mbee, kangũtavye. Raila atwĩ forced to reckon with nũndũ wa kula sya Akamba. Ona katika Azimio, Akamba ĩmwe manakũnĩte kula ila mbingĩ. Raila vala umĩte, anakwatĩte less than 700,000 votes. Vaa Ũkamba tũnanenganĩte almost double that figure. Raila atwĩ na vinya nũndũ wa kwoneka itetea ene nthĩ. Kĩla ngwenda ũkũtavya, the whole of Rift Valley, yĩ Akamba me nthĩnĩ, Andũ angĩ ta ala ma Central Kenya kĩĩmanĩ me nthĩnĩ na Kenyans ala angĩ. Ruto e candidate wa UDA kana wa Kenya Kwanza, anamanaged in the last election kũkwata 1.8 million votes kuma the whole of Rift Valley vala umĩte. Kuma Central Kenya anaĩ na almost 5 million votes. Kĩĩmanĩ. Ĩĩ, kĩĩmanĩ. Yu kĩndũ kĩla ngwenda ũtavya asyaĩĩsya ndunianĩ oyu, andũ ala mavĩsĩte election ta asumbĩ, majority of them methĩĩtwe maikũnĩwa ta one term makenũka. Ngwatanĩo ya Kalonzo wa Musyoka na ngwatanĩo ya Rigathi Gachagua, ngwatanĩo ya kĩĩmanĩ, ngwatanĩo ya vaa Ũkamba, already ĩsu nĩ presidency on its own. Kĩve kĩndũ andũ matene in terms of kula. Measya nĩ 50 plus 1. Aje. Nivĩtũkĩte, by the way. Weka masavu nivĩtũkĩte nesa. Na ĩndĩ ũyũka wongele. Vaa Raila onaendie Kisii avukuswa. Matiang'i ndio vaa. Wongele Western Kenya wa Malwa tĩyo nake. Kula isu sivĩt ona kote syĩsaũka 70 plus. Na ĩndĩ ve kĩndũ kĩngĩ ngũũtavya. Kwongela mũndũ wonthe ũnũthũkũma we wĩ nthĩnĩ, nĩnĩsĩ wĩ neutral. Lakini nũndũ wa wĩa. Ũkaka ũneena ũndũ ũvinĩĩwe nĩ ngewa ya housing, nĩ ngewa ya SHA, na SHA ĩte ũthũkũma. Na housing ũte ũmĩnĩĩte nũndũ nũtonya imbwa already we wĩ nyũmba yaku, wauie nyũmba yaku, ũte ũnĩĩte kũwa nyũmba ĩngĩ ya serikali. Kandavye mũndũ wonthe wĩna payslip Kenya. Ũkokĩla ũkũnĩe serikali ũyenda kĩ? Kũu vena, kũu serikali, ona Raila akwatene na Ruto. On, mpaka class ya Raila kũkwatana na Ruto. Ĩtumie ona mũsumbĩ vonthe vala ũnũũthi, nĩwonie. Sisya headline ya Nation. Ndindie vaa ũisisya mathangũ. Nilele vaa mesanĩ. Yaani impunity. Impunity. Ũng'ei na kũthi kwĩw'a meĩtwe, we, you know, uongo, sijui wizi, sijui nini. Syonthe kũtembea kũtembeie. Aya, nũnakwatania Raila. Ayũmbe ma ODM, mũsumbĩ aendee ũtembea Ilovi maĩva. Ruto anesĩ, akwatana Raila. Round one anendaa atũme Raila kũya, nĩ kana okeya Azimio ĩ. Ndimũtetheeisye. AUC. Mũndũ wenyu akwata yu tiwe mũsumbĩ wa Africa. Nĩ kana ae inherit. Kana ose kula ila inai sya Raila. Oyu nũndũ ĩmakwatanie. Ruto e very clever. Akwete ũtũmĩa kw'a asembe kĩla vandũ, kũla kw'onthe Raila strongholds. Lakini namo andũ ma Kenya, yu ĩmaekie kũatĩĩa mũndũ. Makwene, we nĩwe mamwene ta mũndũ. Na ĩtũ kĩtumi ya maya Raila nũthelie ĩla ũkwatanie Ruto. Nũndũ ũsu wona ũtũvinĩa na wendie vala ti ũvinĩwa. Yes. So the state of the nation yĩlye na ivyo. It's sad. Mbesa Kenya nĩmeutilwa mbingĩ, lakini vai mũndũ wene kũla syũthi. It is as simple as that. Na ũsũngĩo wĩona wĩna Mheshimiwa Kalonzo na timu isu ingĩ? Ũsũngĩo wĩna timu ĩngĩ. Wĩsĩ Mzee Kibaki. Na nĩenda ũtũngĩa vu, nĩenda ene nthĩ mambĩthukĩĩsye nesa. Kĩla kyatumie Mzee Uhuru Kenyatta na Kibaki meka nesa mũno, nĩ kwĩmbwa 1963, Mwai Kibaki nĩwe waĩ chief executive officer wa KANU. Na embwe katika senior positions, mũvaka esa ũtw'ĩka vice president wa nthĩ ĩno. Yeah. Na evu esa ũtw'ĩka, saimbwa e also minister kwa serikali. Embwa na ũtw'ĩka mũnene. Na nũndũ ndaĩ atw'ĩka mũsumbĩ, ayũkosa kũwa 2002 atw'ĩke mũsumbĩ nĩweesĩ alika kĩla waĩlĩte ĩka immediately. Na ndaaũka akokovuta andũ ala mathũkũmaa na Kenyatta, mathũkũmaa na Moi, atũmĩie asu, andeliva syĩndũ mbingĩ pyũ. Ona so far ndesĩ kana ve mũsumbĩ ĩso surpass. Remember, even the new constitution ĩno tĩkũenjoy ya serikali isi ya mĩtiũko. Kwa 2010. Courtesy of Mwai Kibaki na Kalonzo wa Musyoka. Kwoou nũndũ Kalonzo nĩ mũndũ wĩthĩĩtwe na atongoi aingĩ, akathũkũma ena ũtũĩka wa ũtongoi. Rigathi Gachagua the same. Yes. When you look at Eugene Wamalwa, nĩwĩthĩĩtwe e defense minister, akembwe minister wa kĩw'ũ, na is a distinguished lawyer. That combination is the solution to the problems of this country. They will fix. Na from day one, Kalonzo nĩwaĩtye, he will fix the issues to do with education. He will fix issues touching on water, devolution. Taxes. Na ngewa ĩno ya taxes. Housing levy. Levy ĩno, housing levy, kwanza ĩsu anaisya ya Kĩthitũ, the first assignment nĩ kũ deal with it. Aumye pain ĩ nayo kwa Kenya, nĩ kana maisha maekembwe me momo. Yes. Yes. DG, masaa nĩmaendete mũno. Nĩenda twambe ũsisya amwe ma ene nthĩ ũndũ mekwasya kĩla tũendee na kũneena vaa. Kũu mũsyaĩĩsya, nĩ mũvea mũno nũndũ wa kwĩtha wendee na ũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Amũka, vala twĩthaa twĩkomana na atongoi kĩvathũkany'o. Na ũmũnthĩ twĩna mũnini wa gavana kauntinĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Francis Mwangangi Kilonzo. Tũendee na ũneenanĩsya maũndũ meũkonia ũteti vaa nthĩ yitũ ya Kenya na ũthũkũmi, na nĩngwenda kwĩw'a mawoni maku. 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na mũtandaonĩ wa Facebook twĩ vo Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official, na vaya TikTok nĩ Mũtongoi TV. Kwoou no ũtũkwate mĩtandaonĩ ĩsu yonthe ũkakwata ũneenany'a ũũ ĩmwe kwa ĩmwe. Maũtũmani, nĩenda kwambĩĩa na mũndũ ũnwĩtwa, etwa Mũtũngi Senior, easya, "How do you judge a president after 2 years? Kwani huyu politician ni wa wapi?" Na akasyoka akasya, "Ruto nĩwĩkĩte kĩndũ kĩtawa Talanta Stadium kĩkwoneka." Nĩ Talanta Stadium ĩkwakwa Nairobi. Yako Ilovi? Ilovi. Mwena nĩwetete vaa ndavi. Aya, ndĩsĩ kana, kana Ũkamba by Ũkamba by now. The development. Eka ngũsũngĩe kũlyo yu. Ĩĩ, sũngĩa kũlyo yu. Ũcharge ya development ya mũtongoi yoyote, even the governor here and the deputy. Makajajiwa. Ila nĩkalie vaa, ngwĩie, ila mbesa syooka sewa twĩ na kĩ, gavana ekalaa nthĩ akasya atongoetye cabinet yake, akasya planning ya kaunti ĩno yonthe. Yeah. Kĩla kona vethi kyaũ. Mbee wa kĩtanamba ĩkwa. Na mbee wa kĩtanatwawa katika county assembly, aikũlya yo kĩla ward nĩ well catered. Nũmbelewa? Yeah. Now, Talanta nĩtonya imbethe Ilovi. Na tiimiene tikamanya imbake kana ndĩvo. 2 years, 2.5 years down the line. Nĩenda Akamba mambĩa lĩ. Those 2 years, trillions of shillings ila zikolanĩtw'e Kenya. Na mbesa ila mbingĩ mĩkovo ĩla yonthe tiendee na ũkova Kenya. Nĩenda andũ ala te afuasi make vaa, ala nĩmo manavĩtasya ila mswada wa Kenya maendee Finance bill. Finance bill, matuma andũ mathi kũ storm, even up to maandamano na even parliament. Manatumie makũnĩa, or the same, same people no maneno manatũmĩawa makaũa, makenũkya Gachagua. Nĩenda mona afuasi moo, oyu mandavye kyaũ kĩkĩtwe vaa mambie kĩ na kĩ na kĩ worth, kana kĩ match kĩla Uhuru kana Kibaki wekie. Gabriel Mũvano yasya, Rasas ngethesye Super DG Mwangangi, Raila ekale silikalĩnĩ nthĩnĩ na aimanya tũkamũsũnanĩsya ĩmwe na Kenya Kwanza 2027. Ronald Mbithi yasya, Rasas mwamũkata ngethesye DG nĩ mũtongoi wene vaasa, nĩmũkũlya mũtũngĩe traffic lights vaa taũni wa Masakũ kũolanga mbanga mbingĩ vaa taũni. Syĩndũ isu syosiwe national government. Nĩkyo wona they are doing it na maitia. Nũndũ me kũu ve na danger. Kũla makũnĩte syĩndũ isu, nũndũ meenda rescue ayũmbe aa manakũnĩie finance bill, meona ta kyu takyo matonya ũkenga ene nthĩ nakyo. Na manakũnĩa Gachagua enũke. Wo ũũ ũkwona na ene nthĩ, yu aa syĩndũ imeũneena. National government yosie na yanenga ayũmbe asu andũ specific, not all the MPs, andũ specific. Nĩmo maendee ĩka syĩndũ isu, nayo nĩ sya county. Stima ũsu nithyĩ taĩlĩte imbwe tĩyĩva, tĩkaĩva, tĩkekĩa na tĩkaĩvĩa kwa Kenya Power. Bill isu syonthe syĩkalĩte ũu na ikesa kũetewa o county. Nĩndonya imbwe ndekw'o, Wavinya nũtonya imbwe atekw'o, lakini in future, any sitting government nĩkoka ĩkũlye, taa ii syeekĩiwe vaa syĩkĩĩtwe kĩla vandũ, syo syĩvawa nũũ? Na ĩvinda yu ngavana ũla ũkembwa vo, no woka face that challenge. Na yĩthĩa ene nthĩ ĩvinda yu mata ala membwe makanĩta imasimĩkaa. So, in this case, the challenge is not within the county government. Lakini, andũ maitũ pena hope. Governor Wavinya has ordered. Actually, ti request. It is an order. Ya county yĩkwe solarization. Na department ya energy, ministry ya energy, nĩ seize of the matter and they are working on it. Kũla mataa masimĩkĩte andũ maitũ nĩngũmea pole mbe. But we are doing everything possible, including town ĩtenda yĩ mbaanĩku. Ndũkese ũlũka neno, the first capital city of this country. Na wish yitũ nĩ kwenda yĩsaimbwa yĩ city in the very near future. Twenda kĩla vandũ vonthe vakanĩte. Na ti aĩ nĩ Masakũ, ĩ Masakũ town yĩ yoka. Twenda kĩla market. Twĩna mradi gavana ũkamĩte up na ũkwĩtwa Soko Poa. Na Soko Poa nĩvendeka vena malelũ maseo, vena kĩw'ũ na vena stima, amongst other things. Kwoou andũ maitũ nĩ membwe na ũmĩĩsyo. Thĩna challenge sya ithooi. Ĩĩ, sya mbesa. Ĩĩ, na nũndũ waneenea ngewa sya mataa nalilikana ona lelũ ũũ waendetwe na Wote, vaa university nĩvamina mwaka plus vate taa. Nĩtũmĩaa lelũ ũsu wĩoo. So nĩnonete ngalĩko ĩsu nĩ nthĩ methĩĩtwe maiteta kĩla ĩvinda. Na aingĩ namethukĩĩsya masya twĩna ngavana, silikalĩ ya kaunti yĩũtwakanĩsya mataa. Yu ene nthĩ saa ingĩ yu mona syĩndũ vaa vakuvĩ taoni measya silikalĩ ndĩũthũkũmaa, silikalĩ ya kaunti nĩyatwekĩie kĩvindu. Tiyove moko. So vai ũndũ mwĩka. Tiyove moko, ona ndwendie vaasa. Opening between Masakũ na Junction. Mataa ona mo ti vaikilĩtye, maieke ndweke kũtavya vangĩ. Ndume vaa karibu na ofisi wa deputy governor. Wendete ofisi ũsu, lelũ ũsu wa lami wendete mpaka ofisinĩ wa governor. Ũkavĩta mpaka People's Park, ũkai mpaka the new city. Nĩwene. Lights are off. Na vu nĩvo kwa governor. So we are trying our level best. Tũsisye under very difficult circumstances sya ũnyivu wa mbesa. Tũsisye solarization program nĩ kana wĩse ĩthĩa mataa no imeakĩwa na ene nthĩ ma benefit. Momĩĩsye o vanini. Ti wendi witũ. Kethya DG mũno na wĩmũkũlya nĩkĩ kũu Masakũ ngalĩko sya Kyeleni, ila Kyeleni ti, tũte na maendeeo. Ah, maendeeo meko ti, that's not true. Okay. The answer is, obviously, vai ward katika nini, nũndũ nĩ kũu nĩ na, nĩ report yĩ mesanĩ kwakwa. Katika kĩla ward, ve maendeeo. Lakini matonya imbwa mate maingĩ, ũndũ mwene nthĩ ũnũkwenda, ũndũ ngavana ũnũkwenda, na syĩndũ isu syonthe nĩ kĩndũ kĩtawa ũkwati. Lakini said and done, nĩtũendeea ĩkĩa vitii, nĩ kana wĩsa ĩthĩa kĩla mwene nthĩ ũnũenda. Eka nĩlilikany'e ene nthĩ. Tĩyĩkalaa au ta yu tĩkekala tĩkalilikana. Nĩtaĩlĩte ĩka kĩna vana, aiye. Ngavana asakũa ta ngavana wa kaunti na aya kĩthitũ. Mwĩao wĩ demand athi katika kĩla ward akolany'e mavata ma wene nthĩ on priority basis, ene nthĩ mekie kyu. Paseũvw'a ĩla integrated county development plan. Kĩla mwaka wa serikali, mwĩao wĩ demand mbee wa tũtaneka anything, county government ĩthiũũke ĩngĩ, yose priority sya mwene nthĩ sya mwaka ũsu wa mbesa. Na syĩndũ isu, ĩ list isu yote mbwa atwatĩĩe ũndũ yĩendee. Ti ũndũ, nĩwĩsĩ andũ aingĩ nĩ ignorant ya mwĩao. Mona ta wendaa nĩ kwĩmbwa andũ ĩmaneena vandũ, ũisemba ũyĩka kĩndũ, aiye. Won't lazima watĩĩe list ĩ nũndũ national government through Auditor General nĩyũkaa kwĩka ĩkakũlya ĩ, ene nthĩ manenganie kyaũ list ya mwene nthĩ. Kĩndũ kĩĩ nĩkyo kĩatĩĩwe kana tikyo kĩatĩĩwe. Ve Auditor General, ve Controller of Budget. Ona Controller of Budget, aiĩsa ũtw'ĩka nĩ wa approve any development plan ya county na financing yayo, nĩ lazima yĩmbwe yĩ attached to this. Kwoou, kĩndũ kĩĩ nĩ kĩndũ very strict, kĩmbwa kĩatĩĩwe. Thank you. Twende na kũmina. Sages Boniface Mwania, good morning. Kũlya DG, ndaka yĩla yĩ mũtaũnĩ wa Yatta ĩumwa ata nũndũ kwĩ thĩna wa kĩw'ũ mũno mũno matu wa MP wa Yatta, na wĩsĩkĩe mũno na mũta wa Yatta. Mheshimiwa, kwĩ ndaka, walindĩkile mũta ũyũ. We. Yu ndiĩsĩ wĩsũngĩa ata vo. Yeah, nĩ matu weekend. Na nĩsĩ kwĩna thĩna wa kĩw'ũ. Governor Wavinya wa Ndeti nĩwaendee ĩka restructuring ya all water bodies in this county. Tĩmbwe na company ĩmwe ĩla nĩmbwe yĩtũshughulikia kĩw'ũ. Kyu kĩyĩsa kwĩkwa nĩ ve kĩla andũ ma Matuu mandavisye. Na ti Matuu yĩ yoka, wa kuma Kĩthimanĩ, Ndalanĩ, Matuu, even kũtheea Ĩkombe, mũta ũsu nĩ major, nĩ critical, wĩ ngoonĩ yakwa. It is a matter of time. Matũnenge time. Nũndũ nĩsĩ kĩla ngavana ũendee ĩka nũndũ wa mũta ũsu. Ĩĩ. Thank you. Na ndienda nĩ disclose, lakini, ve maũseo mokĩte. Ve maũndũ maeke ũu, wĩ ngoonĩ yakwa nĩnĩsĩ. Ĩĩ. Yes. Vau nĩsĩ. Wewe na wandilia DG Mwangangi. I'm listening you clear at Nairobi, David Musila, Clem Steve, our DG, Alex Ngila, DG, wĩa wake na governor ndwĩ maela, mũtũngĩe mũvea nũndũ wa kwaka lami wa Kaveanĩ na tũ Nzaikoni. Mũkũlye ve mataa maingĩ ma mulika mwizi ma vau vaa taũni. ve mũvango makwetye, nĩwatĩ kĩu nĩ kĩla ũnaweta, tiw'o? Nĩnasũngĩa. Nĩenda kwasya, serikali sya mĩtiũko. Myaka 10 ya Ngavana Alfred Mutua, aakie malelũ thanthatũ. O yu twĩ na malelũ thanthatũ, ala amwe mathelu na angĩ tũendee na ũminũkĩlya. O myaka 2 kuma ngavana Wavinya atw'ĩka ngavana wa kaũntĩ. Kwoou nĩ lelũ mũnekie lami ũno wa Kĩthea to Nzaikoni. Yes, kwaka lami. Yes, yes, yes. Ona nĩnĩendete ũsisya ũngĩ ũendee na kũu kũndũ kwĩtawa Kĩnata, ũendete Katangi Kĩnata, kũendete Kĩthimani. Yata. Saa ingĩ no ngwĩsa ũvesela nĩsisya afternoon, nĩsisya ũndũ vaendee. Queen Millie wĩsĩ nesa, watching from Mavoko. Sanet Wambua KE, watching live from Mwala Market, Mwala Sub County, pamoja our super DG Mwangangi. Na ĩndĩ ũngĩ ambĩte Erastus kethya DG mũno, na ũimũtavya vai mũtongoi ũngĩ take Ũkamba akũnĩte maũndũ nesa, maendee na kũtetea Kalonzo Musyoka atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya 2027. Nake Masai Moja, Masai Moja, over CBD 20th century, na twĩ ĩmwe kabisa, ngethesye mheshimiwa kabisa. Mũtukũ Kĩthũku wa Nzee nĩasya pamoja, na ĩndĩ nĩ Charles ngethesye mheshimiwa mũno, na ĩndĩ DG, nĩona masaa matwonye mũongo, nĩtwaĩle kwĩtha twĩminũkĩlĩlya. Na twĩminũkĩlĩlya wĩnene ndeto syaku sya mũthya. No ĩkũlyo direct. Nonie wa katano wa tupwa ta mũnini wa gavana ũla ũtongoetye kĩũthũkũmi nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Eastern, ya umĩlonĩ wa sua. O ĩkũlyo simple kwa ndatĩka ĩmwe kana ilĩ. Nĩkĩ wonie ũsakũi, nĩkĩ monie, yani, nĩkĩ ũkwona monie nue ũtongoetye kĩũthũkũmi? Nĩ maũndũ meva asu, maybe DG ũtonya kwĩtha wĩkĩte ũkwoneka ta iwe ũtongoetye kĩũthũkũmi? Nũndũ pollster maisye nue ũtongoetye. Nĩ maũndũ meva matumĩtwe ũtongosya? Mbee nĩtũngĩa Ngai mũvea. Nũndũ nguma na ngatho syonthe na syake. Kũmũkatha ĩvinda yonthe nĩwe. Kya kelĩ, nĩkĩtũtũngĩa mũvea andũ ma Kenya. Nũndũ nĩmo mesĩ kĩla monaa, no isu wĩw'e siwetwa vu. Nũndũ ndyĩsĩ, nĩwĩsĩ nĩmo manakũlaw'a. Yu ta mũndũ ndyĩsĩ ngasya maweku makwa naa, kana ũseo wakwa nũũ, yu ku nĩ kwĩkũnĩa maleve. Na isu syaĩlĩte kũi kwa Ngai, ti nyie. Kwoou nĩ ene nthĩ tu nĩkĩtwasya asante kwa Ngai na kwa ene nthĩ. Ĩĩ. Aya, ende kĩu wĩkĩte kĩkoneka ũtongoetye ndũendee na kwĩka ĩndĩ. Asante. Reuben Musemi na congrats, nũndũ kũtupwa, ĩtuvi yonthe, no nginya tũkatũngĩa mũndũ mũvea na tũkamũkatha nũndũ wa kĩu nĩ ĩtambya ĩsu kana nĩ milestone ĩsu. Reuben Musembi nĩ ũtũmani wa mũthya ũyũ. Hi DG, you might not know, but your CEO operation between, or your cooperation between you and our governor Wavinya has made the scorecard for our county go high. Keep it up, God is with you. Yasya, ũthũkũmi waku na Governor Mwandu Wavinya Ndeti, we nĩ mũseo vyũ na nũtumĩtwe kaunti ya Masakũ yambata. Asante. Kĩndũ kĩmwe ngwenda ũtavya ene nthĩ, ndĩmatavya syĩndũ, a few of them, shortly. Kĩndũ kya mbee nĩ kaunti ĩĩ ngavana ũmwe mũsakũe. Na ĩĩ nĩsĩ my place ta deputy governor. Kwoou ngavana anewe mwanya athũkũme kĩla waĩlĩte ũthũkũma. Andũ ma Masakũ maikese expect vaa ĩvesa imbwe kaũ aiye. Na kĩkesa ũsindĩkana ngethĩa vaa kĩitonyeka, I would rather exit ta mũndũ, nethũkange in the scene, kũte kwambĩĩa kũkita governor, nake ena overall mandate ĩla ũnengetwe nĩ ene nthĩ ma Masakũ, athũkũme andũ ma Masakũ. Kĩla kĩvo nĩ mũvoyee na ndimũkwata mbau. Ĩĩ. Number two nĩ my wish. Yes. Nĩvoye mũno, nĩvoye Ngai mbee, na ndikũlya andũ ma Masakũ. Ũsakũani wũkĩte tũngai ngavana Wavinya. Na mwamũtũnga, obviously I will also be there, na Ngai ambia nĩ thaũ. Na Ngai ambia nĩ thaũ 2032, ngaembwe ndiĩ over myself, kũkũlya ene nthĩ ma Masakũ manzakũe ta gavana wa kaunti. Kwoou, it is a journey, na nũseo tũmĩvoye, na tũithũkũma ene nthĩ maitũ, na tũimaia mbee. Na vala ene nthĩ mekwĩw'a mena mawendi, kana mekwĩw'a kĩĩ nĩtwenda kĩkwe na kĩineekĩka, membe mesĩ ve o ĩvinda syĩndũ imwe nĩikwĩsa kwĩkĩka. Na ĩndĩ ndisyoka nĩmee, mbaĩ ĩno nĩkwatene. Andũ onthe maitũ ala manatũsaliteie, twĩkalĩte nthĩ ta ũtongoi wa kyama kya Wiper, tũtongoiwe nĩ party leader, His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, EGH Senior Counsel. Akasya, mũikatate kwĩnũkya Gachagua, onembwa Wiper yĩũngama yĩ yoka mbunge. Na thank you, Senator wa Makueni, Daniel Kitonga Manzo. Thank you, Senator wa Kitui, Enoch Kĩo Wambua, na the rest. Nĩmanakũnie wĩa mũseo, nĩnonie even National Assembly, o atongoi ala maneewie, kĩla tũneewie, makũna wĩa mũseo. Ĩndĩ, o andũ ala mate nthĩ, manewa mbesa mathi ũkũna Kenya twĩ nongwe kwĩsĩla high taxation regime. Wĩsa ĩthĩa makambani ala me vaa nĩmavuta andũ maitũ aa nĩmathamĩĩa nthĩ ingĩ nũndũ mai operate nĩ kwĩmbwa taxation yĩ ĩũlũ. Makũna kula nĩ kana mwene nthĩ aitwe vyũ athele nũndũ wa tax. Thĩna wongeleke Kenya, makũnĩte mswada wa finance bill. Nĩenda ũlilikany'a ene nthĩ, voyeai andũ asu. Lakini ĩvinda ĩla ĩkesa ũvika, nũndũ mamũleile ĩla mwamendaa, o nenyu mũkaamalea ĩvindanĩ yu. Ĩĩ. Na nũndũ andũ asu no mo meũtũta, no mo meũtwĩkany'a naĩ, meenda kwonany'a Kenya nĩ ta mbaanĩku, meenda kwonany'a Ũkamba nĩ ta ve mũtongoi ũngeka Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, andũ asu ene nthĩ ma Ũkamba, ene nthĩ ma Kenya, manai ũndũ mwĩka namo kwĩsĩla kulanĩ. Ĩĩ. Na kya mũthya. Ĩĩ, no, okay. Na kya mũthya. Tĩmbwe na ũmĩĩsyo. Nĩ kĩndũ kĩthũku. Nĩkwĩmbwe ndikwĩw'a na mũtongoi mũna. Ndyambĩĩe ũmũumanga, ndyambĩĩe ũmũneenea naĩ. Aiye. Waete policy yaku, nembwe nĩasya nĩenda kũete kĩw'ũ vaa. Kana we, ngavana Wavinya asya enda kwĩsĩla serikali ya kaunti ya Masakũ vaa nĩtĩka mradi ũũ wa lami. Naku asya aiye, tĩke kĩ. Eka ene nthĩ matiwe maijudge. Na ndyasya nĩ ũkũno mũnene kwona mũndũ wĩthĩĩtwe aiũngama na mwene nthĩ ta Raila Odinga, ailika biasharanĩ. Atũtie ta Akamba twĩthĩĩtwe tũũngamĩte nake ĩvindanĩ yĩĩ, tũkitwa kũmũvoyea. Nũndũ saa ingĩ mũndũ akũa, nĩwĩsĩ, mũndũ avĩtũkya myaka 80 ĩ, saa ingĩ akili no ĩtonya lapse. Nũndũ I can't understand. DG, I can't. Wasya, actually, nĩwandilikany'a, na nĩ ũneeni ũnaneenwe nĩ Mutula Junior, gavana wa kaunti ya Makueni, kana aitũla mũtĩ Raila nũndũ wa ĩtambya ũsu ũlika silikalĩnĩ. Na aweta kana Raila twĩthĩtwe nake, na yu nũtũtiie alika silikalĩnĩ. Naku nĩw'o wasya, Raila tũũngamĩte nake, na ĩtambya ĩsu noosie ya kũtia mbaĩ ya Mũkamba kũlika silikalĩnĩ. Nĩ kũmaanisha Raila maybe ailika silikalĩnĩ twĩlĩtha tũnalikile nake. Kana ailika kwĩtha anetie Kalonzo, anamwĩtie Kalonzo akamwĩa, "Ĩ, ndũke tũlike vaa silikalĩnĩ, twaĩlye maũndũ." Aiye, issue ti kũlika. Mwĩmaanisha ũu kana mwĩmaanisha ata? Ĩla mũkasya kũtia mbaĩ ya Mũkamba. Ĩla Mheshimiwa Raila ũna approachiwe Ruto. Na nĩngũ refer to interview yeekiwe na TV 47. Mayĩka na Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, Command Center Ilovi. Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka ndimũkwotie waisye, nĩmeetiwe nĩ Ruto ena Raila. No mbĩthukĩĩsye. Yeah, I remember. Na kĩla meew'anie vu, a few hours after that, oona andũ ma ODM maiappointiwa serikalĩnĩ. Kĩndũ kĩla kyaĩlĩte kwĩkwa nĩ kĩĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka waasya aĩ, vala taĩlĩte ĩw'a na Ruto nĩ aeke kũũmĩsya Akenya. Eka kũabduct mũika waku, yani watwathie mawĩa na maivo. Mete, ĩkala nthĩ namo, ũmee, "I'm unable to do this because of one, two, three." Don't kill them. Number two, vandũ va ũi wambatĩsye charges sya SHA, SHI, kĩndũ kya ũng'ei, no ithi wete andũ ala methĩĩtwe maiũyele na twaĩ NHIF matw'ĩke mo meũkwatĩĩa. Vandũ va kwĩka ũu nĩ kana Kenya moyĩwe. Reform NHIF. Nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩ ya absorb universal health coverage kwa kĩla mwene nthĩ wa Kenya, ũte kũũmĩsya Kenya. Ĩĩ. Syĩndũ isu syo Kalonzo waneeneaa, yasya ĩ, vandũ va ũthi ũkalike vu mwĩ part of it, tĩsisye kĩla kĩthũku kwĩka kĩũtuma president wa Kenya embwa e the most unpopular leader in this country. Nĩ kana na kwa mwene nthĩ, nĩ kana wĩse ĩthĩa ndũnaũmĩsya andũ. Vandũ va ũraid payslip sya andũ ũtamakũlĩtye, na ingĩ matonya imbwa mosie loan, mae commit, embwa wĩ mwalimũ kana wĩ o mũsikalĩ, nĩ andũ ĩmosaa loan, makaikwaka mĩsyĩ kana makeka investment. Vandũ va ũke kũmongeleela tax ũtamakũlĩtye. Mĩke in a way, wĩse ĩthĩa nĩwasũvĩa athũkũmi maku. Mainekala beggars kana wa mandrift tu, amwe stress, angĩ mangeti depression, angĩ mambĩĩa kwĩyũa, angĩ mambĩĩa kũtoroka. You know, you don't do that. Okay, DJ, masaa mase mala maũndũ nĩ maingĩ mũno, twĩmina ũmũnthĩ. Nĩnona kau nĩkaũthatya mũno. Vaa ve na ĩkũlyo yĩva no? Kwa mũkũlye, mena Basil, ũũ nĩ mũyumbe wa Yasa. Maũkĩtĩaa kyaũ? Ko ũkwenda kĩvĩla kya MP kana e push ũũ? Nĩmũkitaa na Basil. Basil no? Yeah, Basil nĩ MP wa Yatta. Oh. Wĩkũlw'a kwani kwa kwenda kĩvĩla kya MP? No, no, so, no, kana wĩ push ũũ? Ekana na isu. Siasa sya Yatta, eka ndika comment. Kwanza nĩwa declare wasya 2032 kwendanĩ kwa Ngai. Ũketye kĩvĩla kya andũ ma Yatta, thank you. Mwanza kũia. Sisyo ndo no mũtavya. Issue ĩngĩ ya personalities hapana. Isu tivo. Nyamai Silvanus, kwa mĩtũkĩ tũimina. Machakos, we are happy your good work. We are happy because of your good work, Your Excellency. Keep it up. Congrats, pamoja twasonga. Leki the culture, congratulations, Mister DG. Keep it up for the good work you are doing to the people of Machakos County. Na uambie DG kuna barabara inatoka Chua kwenda Kikeneani. Haiko sawa. I know. Mwezele lozu. I know it. Aya. Ona nakũnĩte voni andete mathikonĩ kũthika a very prominent businessman wa Katangi etawa Malonza Musau. Namĩkũnĩte the other day. Mwezele lozu. Yeah. Na wendete mũsyĩ kwitũ, by the way. Aya. Mũsyĩ wĩ ngalĩko ĩsu. Lelo ũngĩ ti ũyũ. David Musila, hi DG, mpango wa barabara ya kutoka Ka nĩ siandĩke vandũ. Andĩka. Kana andĩka no seo. Tauma nĩ ngũneena na MCA na ala relevant so that they follow up. Kũsu wa mbee nĩ wa Kachua. Just a minute. Okay. Mũnthĩ matukũ 13 March. Oh, yes. 13 March. Ene no seo ka note down. No seo ku note down. No. Kenda tu kamũkatĩĩa. Wĩ sawa, eh? Chua, Keneani. Roads. Isu vala malelũ asu. Na ila electrification mataa mausime no ngwandĩka ndinolo. Andĩka, andĩka ndũkolwe. Chua to Keneani. Keneani. Aya. Ũngĩ nũno kũmbĩa ĩ. Etawa David Musila. Hi DG, pamoja, mpango ya barabara ya kutoka Katangi Market kupitia Yumbuni to Kamale. Iko aje? I know the road. No, ĩsĩlelo ũsu. Aya. Nĩkwatĩ, ila ingĩ tũsomie, nĩkwatĩ nũlilikana wandĩke. Nũndũ syonthe twĩsa kwisyokelela ĩngĩ kuisoma, but nĩkwatya so far so good. Nenda tũmine, DG, na ĩndĩ maũtũmani twĩsomina onthe ũmũnthĩ. Ndũmbĩtĩkĩlye ĩ, tũminie vau, ngũnenge mwanya ndeto syaku sya mũthya, ũneene na mwene nthĩ, Mũkamba, na w'onthe ũla ũtũsyaĩĩsye kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ene nthĩ mandeke, mũndũ ũla wate ene nthĩ ma Kenya kũkũnĩa finance bill, na nasyoka against advice ya our party leader na kyama kitũ kya Wiper, na coalition ta ya Azimio, twaasya mwĩkathi, endai mwĩkathi ũkũnĩa Gachagua enũke, na akũna. Nũndũ andũ aingĩ makĩtie kũwa maia mbesa mbee. O ũndũ mwana wa Ngai watewe, Yesũ. Andũ asu ndina kind, politically ndina kind relationship namo. Nũndũ embwe ndwĩ vala ve Kenyans, ndina any business naku. Number two, nĩ tĩvoye Ngai mũno. Nũndũ tĩvoye ngwatanĩo ya Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, Rigathi, Wamalwa na the rest of the team, kina Natembeya, kina nani, wote pamoja. Nĩ kana ĩ ngwatanĩo ĩsu ĩlũme mpaka 2027. Na Ngai tĩimvoya Ngai atũnenge thayũ tĩvike ku tĩ aima. Ene nthĩ ma Ũkamba, tĩkwatane. Tĩkwatane, tondũ tĩtaakwatana ĩvinda. Nĩnĩsĩ tĩkwatanĩte. Lakini ngewa ĩno ya kũaany'a syama, nũndũ nĩnĩsĩ nesa, Ruto na Raila nĩ oĩ mũno. Kĩla maendee ũsisya nĩ syama syĩva ila sya vaa Ũkamba maĩlĩte ũkwatĩanĩa nasyo. Nĩ kana inewe mbesa mbingĩ pyũ syũka confuse vaa on behalf of Kalonzo. So, ndinaũtila, lakini nĩ ndeto syaku sya mũthya. Nũnaisye kana you alleged kyama kya Maendeleo Chap Chap nĩkyo kĩũtũmĩka Yes. kũaany'a Ũkamba? It is true. It is true. How can you substantiate that? I can't. I can't support my hypothesis. Wasisya kyama kya Maendeleo Chap Chap, candidate, mokie matwĩa twĩ Azimio. Na Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka go to an extent ya kũũngamya candidates sya amwe ma kyama, asya atongoi asu masakũe. An example, ana clip kyu mwĩ nakyo vaa no ũthaũke mwene Kibwezi West. Nĩwaũngamie Kibwezi West. Asya vaa vena very strong candidate wa kyama kya Wiper. Ĩndĩ, nĩ ũndũ wa ngwatanĩo ya vaa Ũkamba, nĩneetĩkĩla kũendorse candidate wa Chap Chap. Na aendorse. Mũndũ ũsu ti wonesi ũthiũ newa mũswada waseũvw'a na anewa asome mbunge against our advice, kũthi kũtũta, kũta mbaĩ ya Mũkamba. So, kĩla ngwenda ya andũ this time round, na andũ ala tĩũngamĩte kĩsiasa, tũlike kyamanĩ kya Wiper mbee. Number two, andũ maitũ membe sure kana pakembwa na fairness in all ways. Na ithyonthe tĩawa ngũlĩ ianĩa mũsoanĩ ũmwe. Ona ala meenda kĩvĩla kya deputy governor wa Masakũ, at any given time, kĩkembwa na mũndũ mũka ũmwe kana mũndũ ũme ũmwe. At any given time. Yes. Na ti lazima ithyonthe tĩmbwe tĩ deputy governors, kana tĩ governor, kana tĩ mũyumbe. Kwĩ maũndũ maingĩ serikali yamina ũlika. So, in this case, andũ maitũ tĩkwatane tĩmbwe tĩ kĩndũ kĩmwe. Na tiketĩkĩle syama ii siũtũmĩwa. Siũtũmĩwa nĩ amaitha maitũ. Enemies ma nthĩ kwenda kũaania Ũkamba. Tĩ remain steadfast, lakini kĩla ngũma advice. Yes. Nũndũ i mbesa siũka kwa maendeeo. I mbesa manengetwe moke nasyo mbingĩ itavw'a ata isaku. Mwoka maetewa thai, nũndũ ona mwaema siũnenganwa kũndũ kũngĩ. Thai pyo! Nĩ ma advice thai na mũyĩtie ingĩ mwongela. Mũikũnangania moko, lakini mathi tua Ngai maaũ. Tondũ Yesũ eeie atũme make ala wameete mai makaseũvye Last Supper. Ameie kũla mwa welcome-iwa, likai na mũitũngĩa Ngai mũvea. Kũla mwaema welcome-iwa, tua Ngai maaũ. Asante. Na mũithi nĩ kĩumo. Kwoou, mamwete mbesa thai, na maithi tua Ngai maaũ, mũkamea endai mũkang'okele kũu mũkang'okela. Ti mũvea. Yes. Ndũmbĩtĩkĩle tũmine, na Nuru wa mĩtambonĩ asya, Masakũ tũendee nesa, mbele iko sawa, na Faith Mweni asya, congratulations our DG for representing our county, we value you. Thank you. Yui, twĩamina, ti mũvea nũndũ wa kũka, twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea o vaa kĩlungunĩ kĩĩ kana o kĩla kĩngĩ, wĩsĩthĩa nĩtwaendeea na kũneena na Akamba. Thank you so much, mũthenya wa kwaĩla. Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa watambany'a naitũ kuma ĩla twambĩĩa nginya twavika mũthya wa kĩlungu kĩĩ kya Amũka. Twethĩwa na mũnini wa gavana kauntinĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Francis Mwangangi Kilonzo, nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwa oyu, nĩkũendeea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila siatĩĩe vaa Mũtongoi TV. Twĩthĩane wa kyumwa kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, tweekĩwa yĩ kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo. Kwa oyu, tiwa nesa.